че я ще станем овде, а ти че си после обришеш да си разхувам много големе пертли. Добър ден! Добър ден! Е, ово е кой Горан за тебе наручил. Двете леби, аз съм на свидане леб, нема везе. А, чекай, маз не си ми донел. Маз не съм донел, че ти донесем за 2-3 дена, нема нигде свинска мазда си. Нема ли мазда си? Имаше по 250 грама пакувания. И вагето. Това и не трябва нищо, аз съм на свидане. Добро, да е снег метър. И това, че ми кажеш само, му имам. Не трябва, ти я има имаш 50 кусок. Добро. Не знам, нищо за кило. Ти ще да платиш, аз ще те. Нема проблема, ако ю бою и какво си по-имам. Тегетно, тройка. Тегет, плаво тегет. Тегетно, дойде тегет плаво. Добро, тегет плаво тройка. Ovde jako lepo u vašoj sobi, toplo, Smederevac radi, vrlo prijatno, prava zimska idila. Za nas koji dolazimo iz grada, mi se ovdje uvijek ovako oduševimo. A kako vi doživljavate ove zimske dane ovdje u selu? Pa kako doživljavamo, sad vremeto malko, te sad je padalo sneg, već je inače do sad je dobro bilo, nije bilo, ali ladno je bilo, mnogo ladno. Ali te ja se snodim nekako, krpim malo penzija, malo drva kupim i šta da radim. Sami živite ovdje? Sami živim. Čime se vi uglavnom bavite? Malo prije sam čuo da od Miljana tražite da vam kupi vunicu za čarape. Pa čarape štrikam, nemam ništa, nemam ni stoku, nemam ništa i ja to se bavim, pletem čarape. Jer to prodajete? Pa sad sam pre neki dan šestori prodala čarape i sin nosi i on tako po 5-6 čivta nosi tamo zima. Da se neki dinar zaradi, da se može preživjeti, ili tako? Pa da, ja što man zaradim pare, ja da dem za ovu. Kupim volnu, kupim manje, nemam mnogo korisa, ali te. Mnogo jem te ne davaš. Preživljavam, dobro. Preživljavam, šta da radim. Da li možda planirate, vidim, imate jako lepu kuću, da se to uredi za turizam nešto? Ja bi volela da sredim jednu sobu, da puštam neki ljudi da prespavaju, da prenoće, jer ja sam sama. Da prenoće, mislim... Ali zašto vam ne recimo da nešto pripremite od domaće hrane, da ih ugostite? Može sve. Ima i krompir i pasulji. Paprika i sve šta žele, može. Meso kupim i tako u Pirot. Kad otidem sa taksi, idem 3000 će me košta. Taksi na gore. Put, kažemo da je put veliki problem. Put je najveliki problem i što sam sama ovde u zimi, lekari slabo dolaze, a ja sam bolesna i tako bi trebalo da... Da nekako da poprave put, da ima da dolaze ovdje. Da ima autobusa, to bi sigurno... Da ima autobusa, da pušta autobus, da ide na dola, na gore, da ne plaćamo taksi. Jer taksi mnogo skupo košta.